dans l'espoir vil de voir aux lèvres d'un ministre naître un sourire, enfin, qui ne soit pas sinistre? Non, merci. Déjeuner chaque jour d'un crapaud, avoir un ventre usé par la marche, une peau qui, plus vite à l'endroit des genoux, devient sale, exécuter une tour souplesse dorsale? Non, merci. D'une main, flatter la chair au cou, cependant que de l'autre, on arrose le chou, et d'honneur de s'aimer par désir de rhubarbe, avoir un encensoir toujours dans quelque barbe? Non, merci. Se pousser de giron en giron, devenir un petit grand homme dans un rond, et naviguer avec des madrigaux pour âme, et dans ses voiles des soupirs de vieille dame? Non, merci. Chez le bon éditeur de Cercy, faire éditer ses vers en payant? Non, merci. Ça les faire nommer pape par des conciles que dans les cabarets tiennent des imbéciles? Non, merci. Travailler à se construire un nom sur un sonnet, au lieu d'en faire d'autres? Non, merci. Ne découvrir du talent comme Mazette, être terrorisé par de vagues gazettes, et se dire sans cesse, oh, pourvu que je sois dans les petits papiers du Mercure François. Non, merci. Calculer, avoir peur, être blême, préférer faire une visite qu'un poème, rédiger, déplacer, se faire présenter? Non, merci, non, merci, non, merci. Mais chanter, rêver, rire, passer, être seul, être libre, avoir l'œil qui regarde bien et la voix qui vibre, mettre, quand il vous plaît, son feutre de travers, pour un oui, pour un non, se battre ou faire un vers, travailler sans souci de gloire ou de fortune, à tel voyage auquel on pense, dans la lune, n'écrire jamais rien qui de soi nous sorte. Et modeste d'ailleurs se dire, mon petit, sois satisfait des fleurs, des fruits, même des feuilles, si c'est dans ton jardin à toi que tu les cueilles. Puis, s'il advient d'un peu triompher par hasard, ne pas être obligé d'en rien rendre à César, vis-à-vis de soi-même, en garder le mérite. Bref, dédaignant d'être le lierre parasite, lors même qu'on n'est pas le chêne ou le tilleul. Ne pas monter bien haut, peut-être, mais tout seul,